Malawi Brief. A Mukhito amenenso ndi nduna ya zachitetezo anacheza nawo pa mbc Exclusive ndipo macheza awo anali motere. Cha mdziko, mwina nkhani ikhale noti munayambira pati? Choyamba ndithokoze kwambiri a president a dziko lino, Professor Arthur Peter Mutharika, pondipasa mwayi umenewu otumikira dziko la Malawi pa mpando woyang'anira chitetezo cha mdziko. Atandisankha ndipo talumbira kutenga mpando umenewu, chimene tinachita choyambirira ku nduna kwathuku ndikuyitanisa mabwana akuluakulu amene akuyang'anira madipatimenti amenewa. Poyamba ndilongosole ndi kunena kuti mu nduna mwanga ndi madipatimenti 5. Madipatimenti 5 amenewa, yoyambirira kwambiri yomwe tonse timayidziwa ndi department ya polisi. Komanso tikachoka uko timapita ku department ya immigration, department ya prison, department yoona za kalembera ya unzika, NRB, komanso department yoyang'anira ma refugees. So kuli ma department 5 mu unduna wa chitetezo cha mdziko. So ntasankhidwa kumene, ntchito yoyambirira kuchita inali yofuna kumvesesa kuti ku nkhani ya chitetezo ku polisi kutili pati. Tinayitanisa inspector general komanso ma senior officers yawo ndikukhala nawo pansi ndikuwamvesera, maka kuonesesa kuti tione nkhawa zimene Amalawi ali nazo ku nkhani ya chitetezo, komanso kuti ali pati, zovuta zimene ali nazo nzotani, komanso kupita patsogolo tipange zotani. Tinachita chimodzimodzi ndi anzathu aku immigration, komanso chimodzimodzi anzathu aku prison, aku National Registration Bureau, komanso osayiwala anzathu aku prison. So ntchito yoyamba inali yofuna kuti tintamvesesa bwinobwino kuti madipatimenti awa ali pati ndipo tikupita kuti, zovuta zawo nzotani, ndi cholinga choti titumikire Amalawi mwakadaulo komanso mmene malamulo a dziko lino akufunira. Ndiye mwina timafuna kuti tiyambire pa nkhani yokhudzana ndi ma passport kapena chiphaso choyendera cha dziko la Malawi. Nkhani imeneyi ndi imene yakhala ikuvuta kwambiri pa zaka zingapo zapitazi, kuti munthu apeze passport zikukhala chinthu chovuta kwambiri. Timafuna tidziwe kuno kuti kunduna kwanu mukutani pofuna kuti no Amalawi azitha kupeza chiphaso chimenechi mosavuta. Zoonadi, ndipo ndivomerezana nawo Amalawi kuti mapasipoti chikukhala kuti ndi chinthu chovuta kuchipeza. Vuto limene poyamba zinthu zinali bwinobwino, zinkayenda bwinobwino m'mbuyomu. Even nthawi imene ife achipani cha DPP timachoka mboma 2020, tinasiya ndithu kuti ndi kampani timati ya Technobrain, and kukoma kwake nkuti a Technobrain ndi boma la Malawi panali mgwirizano ndithu. Tinayigula system, system inali yathu. Chimene ife ngati Amalawi tikanenera kuchita kunali kungopeza ma booklet chabe ndi kumachita print ma passport tokha. Komano momwe tinamvera pakatipa kuti system yakuti inachitidwa hack, sitikudziwa kuti zinatani. Ndiye anayesera mbuyomu kuyesa kupeza Amalawi eni wake kuti azithe kuchita print ma passport, zimene zinativutanso. Kena kumapeto kwake kunapezeka kuti tinachita contract ndi Amadarasi, and mmene ndimalongosola sabata imodzi yapitayi, tinatero kuti Amadarasi wa tinachita nawo contract ya 5 years. Komano chimene chinachitika chinachionera kuti tinagwirizana kuti tawapasa upfront payment ya about 60%, imene ili ngati 17.9 million USA dollars. Ndiye titatero, boma linayeserapo nthawi imeneyo kulipirako pang'ono. Pa nthawi imene ife timabwera mboma mu September, tinapeza kuti alipirako 9 million out of 17, kusonyeza kuti kunasalira ndalama zina almost 9 million inso. Fa yonse pamodzi ndanenera inali 17.9. Tinayeserako kuwayitana Madrasi, kukhala nawo pansi, kukambirana nawo, chifukwa nthawi imene tinkafika mboma kuti mavuto amene wati ati alipo ndithu. Komanso titacheza ndi akuluakulu aku immigration, atatiuza kuti vuto limene lilipo, ndi tinaona cha nzeru kuti ngati unduna tikhale nawo pansi Amadrasi, mwina tikambirane nawo kuti dziko la Malawi tikuvutika kwambiri pa nkhani ya forex, ndipo athe kumvesa mavuto athu ndi kuti pa mgwirizano tione kuti tipanga bwanji. Ndi anatimvera ndithu. Tinapasako 2 million, chimene chinapangisa kuti mu January momwe mukumayambiro, wiki yoyambirira, anatibweresera ma booklets about 10,000. Komanso anati mwina tsiku leroli kumadzulo kuno tikhati kulandira ma printers ena, ma heavy duty printers amene amatha kuchita print ma passport books 2000 pa tsiku. Ndi chikhulupiriro kuti ma printers amene akafika komanso ma booklet amene akafika, vuto limene likhala likupita kumapeto. Chimene tikufuna ngati akunduna mogwirizana ndi aku immigration ndikuonesesa kuti system ibwerere mchimake. Tikhale ndi system imene kumatha kuchita print ma passport kumpoto, komanso kuchita print ma passport ku Mangochi, komanso ku Blantyre. Tikatero ndiye kuti tikhala kuti ta mwina vuto limene talipewa. Komanso tikuyesesa kupempha Amalawi onse, maka amene akumakhala kuti ali ndi mavuto ku immigration iko, tapeza njira zina zoti azitha kutiuzanso kunduna kwathu kuti tithandizane nawo kuti kalandidwe ka passport isamakhale ntchito yovuta kwambiri, kuti ndalama yokhayo, fee yokhayo imene boma limalipira, ikhale yokhayo imene kuboma tikuidziwa kuti anthu ayenera kuti azilipira. So tikuyesesanso kuteteza eni ake amene akufuna mapasipoti wa kuti katengedwe ka mapasipoti kakhale kosavuta kwambiri. Popeza mwayika mbakale nkhani ikhudzana ndi kuti mukuyika njira zotetezera, kumamveka nkhani zambiri ku immigration kuti munthu amatha kulipira mwina pamwamba pa ndalama imene akupereka, kumalipira almost 100,000 olo kulipira times 2 ndalama imene amayenera kuti alipire ya passport. Mwina mutatitambasulira kuti mwayika ndondomeko zotani zotetezera nkhani zakatangale ngati zimenezi? Vuto la katangale ku immigration tivomere kuti lilipo ndithu, chifukwa taliona ndi maso. Masabata 2, monga Malawi anamvera, a deputy minister, kapena tera kuti achiwiri kwa anduna, anakayendera ku immigration office, ndipo atapita kumeneko anakazionera okha. Anapita ndi client amene amafuna kukatenga passport, ndipo anadandaula kwa ife kuti pali wina amene anatengera ndalama yokwanira 200,000 Malawi kwacha, ndipo anatenga anyamata immigration angapo ndikuwayika pamodzi ndikumpempha munthuyu kuti atayesa kumutchula munthu amene anatenga ndalama imeneyo. Ndipo munthuyu sanavutika, anamutchula ndi mkuluyo, ndipo mkulu wa immigration titamufunsanso naye anavomeradi kuti ndalama anatenga. Momwe malamulo amanenera nkhani yakatangale, munthuyo tinamutenga, tinaita Anti Corruption Bureau komanso apolisi, ndipo akuchita naye. So tivomere kuti vuto la katangale lilipo. Maofficers aku immigration akuluakulu amene amakhuzidwa ndi nkhani zimenezi zochita issue mapassport tinawayitanisa ku office kwathu, tinakhala nawo pansi, ndipo tinayesa kuunguzanguza mitu kuti tipeze njira kuti mwina vuto limeneli tithane nalo. Ndipo tayika njira zina mwa izo nzoonesesa kuti katengedwe ka passport aka kasakhale kumavuta ngati mmene kumachitikiramo pakali pano, ndipo kuti anthu azitha kuchita apply, apasidwe mwayi omachita apply online. Akachita apply online komanso akabwera ku immigration office kuja, akawatenga ma biometrics, kutenga zala zawo zija, akamaliza, tiyesese ma passport amene akuti tizitha kuwatulutsira pasanathe masiku 10. Komanso ngati mupezeke kuti masiku 10 adusa, tawapempha akuluakulu amene amayang'anira kumeneko kuti azitha azipita mu system uja fa zimaonesa kuti passport anachita apply siku lakuti, pakali pano mwina patha masabata mwina 2 kapena masabata 3. Ngati patha masabata 3, akuluakulu azitha kumafunsa kuti zimene zachitika chifukwa chani, ndipo maofisa amene ali responsible yo azimutenga kuti aziyankha ngati pali zina zofuna kuyankha. So ndondomeko zimenezi ndikukhulupirira kuti zitithandizira ku immigration iku kuti anthu ambiri amene akufuna mapasipoti azitenga mosavuta. Koposa ponse, china chimene tawapempha kwambiri Amalawi nchonera kuti ngati wina atawapempha kuti apereke ndalama, azichita ripoti kuyambira kwathu kunduna komanso akuluakulu aku immigration ndi kwina kulikonse amene anayikidwa anthu ngati ku Anti Corruption Bureau komanso ku polisi, azikatha kumadandaula kuti wakuti wakuti wandipempha kuti ndipereke ndalama. Ndipo ife kunduna kwathu taneneratu poyera kuti sitizayika wina aliyense kumbuyo, chifukwa tifuna mkhalidwe umenewu kuti ute maunduna, madipatimenti onse a munduna mwathu. Tili ku nkhani yomweyo, mukuchita chani kunduna wanu nkhani yokhudzana ndi ma illegal immigrants? Kukuoneka kuti kumalawi kuno kuli porous kwambiri, kumene anthu amaoneka kuti amangolowa mwachisawawa, madongosolo enieni ena alibe ma work permit, angolowetsana chisawawa. Mukuchita chani kuonetsetsa kuona kuti ifeyo maboda athu ndotetezedwa, komanso anthu amene akulowa mdziko muno ali ndi mapepala oyenerera? Vuto la limeneli la business yogulisa wanthu, imene pa Chizungu amati human trafficking, ikuoneka kuti ikukula kwambiri kuno ku Malawi. Vuto lake ndionena kuti dziko likakhala kuti likuchulukisa mkhalidwe umenewu, Limakhuzanso chitetezo cha maiko ena. Mugwirizana nane kuti pali maiko ena ngati aku America akhala akukhwimitsa fundo zawo za mdziko mwawo. Kukhwimitsa fundo kumeneku kumatengeranso kuti ife a Malawi, ku nkhani yathu yachitetezo, makamaka nkhani ya mapasipoti ndi mwina monse timachita polandira anthu amene amabwera mdziko muno, tikuyendesa bwanji, komanso mapasipoti athu tikupereka kwa anthu otani. So imene ndiye vuto limene kunduna kwathu limene takumana nalo. Koma panopo chimene tachita kwambiri ndi kuonesesa kuti amene amachita issue mavisa, chifukwa mavisa amenewo azikuoneka ngati kuti ambiri amatha kungopempha kuti o, ndifuna kukacheza ku Malawi. Kocheza ku Malawi komweko matulukidwe ake samadziwika kuti kodi munthu anatuluka liti. Komanso tili ndi chikhulupiriro kuti munthu akati akucheza ku Malawi, ndiye kuti amakhala ndi host. Ndiye host iyo, panopo tinagwirizana kunduna kwathu titawayitana akuluakulu ku immigration kuti atachita backtrack kuti kodi anthu amene amakonda kwambiri kuyitanisa alendo, chifukwa maiko ake amene nkhani zimene zikumakulira kwambiri ndi maiko ochoka ku Pakistan, Bangladesh. Maiko amene wanda amene akuvuta ndi nkhani ya human trafficking. Posachedwapo pano tamvanso kuti dziko la Ethiopia nalonso atidandaulira kuti kwawoko kukhala ngati business imene yogulitsa anthu ikupita patsogolo. Posachedwa mpatikati kusainirana agreement kuti tithe kutsesa mkhalidwe umenewu. So kunduna kwathu chimene tikuchita kupita patsogolo ndikuonesesa kuti onse amene akukhala akumachita host anthu ochokera ku Bangladesh ndi ku Pakistan, tawachita follow up kuti kodi anthu amene anabwerawa anatuluka bwanji mdziko muno. Chifukwa chimene chikumachitika, amabwera ngati Malawi kodusira, komano pochoka kodusirako, kumene amapita after kudusa mdziko mwathu muno sikumadziwika. Ndiye chimene chikutipasa chidwi kwambiri kuti tidziwe, wiki yapitayi kwagwidwa ma Pakistani okwanira 20 akufuna kuwoloka mdziko la Malawi kupita ku Zambia. Anagwidwa pa border apo. Amene tinawo kundende tikuwatsatira, komanso ndiye munthu amene anawatenga kuno ku Malawi tikuitsatira. So tikukhwimisa kwambiri chitetezo, makamaka chionesesa kuti mavisa athu akupita kwa anthu oyenerera, komanso ngakhale anthu amene akupempha kuti mwina kandi ngakhale mavisa ozagwira ntchito kuno ku Malawi asatire malamulo, chifukwa kampani iliyonse imene yabwera kuzachita malo ma business muno Malawi imapasidwa ndi limit, kuti limit yanu yoti anthu amene ochokera kunja angagwire mu kampani wanu ndi awa. Ngati angathe kuchita exceed amenewo, ndiye kuti akuphwanya malamulo. Posachedwa pompano anyamata athu a immigration akhala kuyendera makampani ambirimbiri ndi cholinga choti asatire anthu amene abwera kuno, mwina amene anatenga mavisa koma mavisawo akudusira limit imene aboma anawapasa, chifukwa anthuwa akutipheranso ufulu ife ngati Amalawi. Ngati unduna tiyeneranso kuteteza Malawi kuti Amalawi nawonso apeze mwayi wa ntchito. Tisalolere kuti zintchito zimene akanatha kugwira Malawi akhala kugwira anthu akuchokera kunja. Anthu akunja abwere atithandizire mu zintchito zikuluzikulu zimene ife Amalawi tingathe kulephera kuzigwira, koma asabwere kuno kuzagwira ntchito ya m'mashopu, asabwere kuno kuzagwira ntchito yonena kuti wina aliyense atha kuyigwira. So ngati kunduna tikulimbikitsa zimenezi. Tikhati kumayendera ma business premises ambirimbiri kuchita fish out, komanso ngakhale wina amene anapasidwa visa, chifukwa visa imakhala chinthu cha boma. So ngakhale munthu anapasidwa visa, tili ndi mphamvu ndithu yochita revoke visa imeneyo, munthu ujanso ndikumtumiza kwawo kumapita. So posachedwa pano tikhala tikupanga ma sweeping exercise kuonesesa kuti anthu amene ali mdziko muno ndi okhawo amene ayenera kukhala mosatira malamulo athu a mdziko lino la Malawi. Ndiye anduna, pano tofaniranipo nkhani yokhudzana ndi tinaona pakati pa munachititsa msonkhano wathu ankhani, panali inu komanso unduna ona za malo, kuphatikizanso unduna ona za local government. Nkhani imene inamanga nthenje pamenepo inali yokhudzana ndi kutenga malo mokhala ngati molanda. Ntchito imeneyo kunduna kwanu muli nayo pati? E, nzoonadi, tikuona kuti chimene chikuchitika kwambiri Malawi, makamaka muno mtawuni komanso mizi zina zikuchitika, ngakhale mafumu nawonso akuchita nawo zimenezo. Tikuona kuti anthu amene anatenga malo motsatira malamulo, pakubwera anthu ena chifukwa choti avala mwina makaka achipani kapena mphamvu, kugwiritsa mphamvu zosayenera, akupita kumakalanda malo amene aja. Tinalandirapo madandaulo angapo muno mulilongwe kutidandaulira kuti munthu amene anali ndi malo ake, mapepala ake ali nawo lizi bwinobwino, ena abwera akatenga malo aja. Imeneyi ndi ntchito ina imene tikuyigwira pakali pano ife akunduna wachitetezo. Komanso unduna wa Lands, komanso anzathu aku local government poti ndi muno mtawuni. Pakali pano tinene kuti anthu ambiri abwera, apereka maripoti, apereka umboni wa ownership ya malo osiyanasiyana, komanso ndi dandaulo ndi nkhawa zawo zimene ali nazo anthu amene apita kukalanda malo amenewo. Angapo ayitanidwa because nkhani imeneyi, monga mukudziwa, ya malo ambiri imakhuzira kwambiri ku Lands. Kwa ife achitetezo, chimene tikupanga kwambiri ndikuyesesa kuti anthu akamapita kumalo kumene kuja, ngati akufuna chitetezo chokwanira, tikugwira nawo ntchito limodzi. Komanso ngati pali dandaulo lomveka bwinobwino lofuna kuti apolisi abwerepo, apolisinso akubwera kuzatengako mbali yawo. Ngati ku polisi kwathu tikulata ndi apo makesi opitirira 10 amene akufufuzidwa, ndipo posachedwa pano mogwirizana ndi anzathu aku Lands tipita nawo patsogolo. Kwa iwo achipani amene anatenga malo kwa anthu, anthu amenewa achosedwa ndi malowo abwezeredwa kwa eni wake. So zimene takhala tikupanga, ndipo ndipezerepo mwayi opempha Malawi konse kumene ali, kandi amuno mtawuni ngakhale akumidzi, amene akuona kuti ali ndi malo ndipo ali ndi mapepala awo oyenerera bwinobwino, kuti abwere asapereke madandaulo awo. Akhoza kubwera kukachita maripoti ku polisi, akhoza kupita kukadandaula kwa eni ake amene amaona nkhani za malo aku local government. Ndipo ngati muli aku Lands, komanso ngati muli mtawuni, ali ndi ufulu wopita kukadandaula kwa local government, ndipo tizawapasa chithandizo ndi chitetezo choyenera. Ndiye nduna, mwakambapo tu nkhani yopatsa chidwi kwambiri iyi yogwiritsa ntchito chipani. Ma department onse amene ali pansi pa unduna wanu ndi kumene kumapezeka kuti anthu mwina achipani amatha kugwiritsa ntchito mphamvu kwanoti, "Ine ndachokera ku chipani chakuti chakuti chakuti, mundithandizire anthu awa," kaya ndi ku NRB, kaya ndi ku immigration, ndi ku polisi komwe. Mukuchita chani potetezera kuti pakhale separation ya zinthuzi, zakuchipani zikhale zakuchipani, komanso kuma department ngati awawa zachitetezonso kukhalenso ulemu wake kapena authority yake yoyenerera? Poyamba paja ndinatero kuti tidachita mkumano wa akuluakulu ama department onse akunduna kwathu, aku polisi, aku immigration, ku prison, NRB kumene mwatchulako. Ndipo china chimene tinawawuza ndi kuwawuza malire amene ife tili nawo ngati nduna malinga ndi ma department iwo, kuti ife ntchito imene timagwira kwambiri ndi timati oversight, policy direction ya maundunawo, komanso ndi ma interest a boma ngati boma, kuti boma la DPP ma interest ake ali ndi otani. So tinawasimikiziranso nthawi imeneyo kuti iwowo ngati ma professionals ndi otetezedwa. Ngati wina atabwera ndikuwauza kuti ndatumidwa kapena ndine wachipani, ndikufuna kuti mundipangire chakuti chakuti, tinawuza kuti nthawi yomweyo azichita ripoti kwa anduna ndipo ife tidzawathandiza. Asalolere kuti wina wake angobwera. Ngati nduna ina yapeza mavuto, tinawawuzanso kuti ngati yapeza mavuto izikhala yomasuka kuimbira nduna inzake, kusiyana ndi kuti izikayankhula ndi ma officers amene ali panjira. Ndipo ndikukhulupirira kuti zimene zichitika, pali madandaulo amene amakhala kudandaula anthu mbuyomu, anthu kuyenda magalimoto opanda ma number plate, zimene zatsimikizira traffic kuti azigwira ndipo azimanga. And ambiri kwa iwo amene ayeserapo kundiyimbira ine foni, ndimawuza nthawi zonse kunena kuti asilikali amene ali pansewo tawatuma ndife kuti apite akagwire ntchito. Sichingakhale chinthu choyeneranso kuti ndiwawuze kuti akusiyeni. Ndikatero ndi kuti inenso ndikulakwira malamulo anga. So ndikusimikizireni kuti mchitidwe umenewu, ngati anthu mwina anatsalira kuti afuna azichitabe, ndikhulupirira kuti mchitidwe umenewu ukhala ukuta. Ndipo ndiwasimikizire onse ogwira ntchito maundino mu unduna wathu kuti ndi otetezedwa, asalolere kuopsezedwa ndi wina aliyense mu zina la chipani. Tinamva pakati apo kuti panali mapasipoti ena amati akafika mma airport, mwina akati apange scan zimakanika. Chinachitika ndi mapasipoti amene aja ndi chani? Ndizoonadi, mbuyo muvuto limene tinali nawo, chimene chinachitika kwa chachikulu ndichonena kuti pa nthawi imene system ya Technobrain anati inachidwa attack, because ifeyo ngati akunduna mpaka na pano timanenabe kuti it is alleged mu Chizungu. In fact, ngakhale pano ndinalowa mu office imene mu report yake mpaka na pano sinayione kuti kodi attack imene anali yotani. Ndi nthawi imene system ya Technobrain imene imayenda bwinobwino itachidwa attack, aboma pa nthawi imeneyo anayesera kupeza kampani ina imene amati Etech. Etech iyo ndi kampani ya momuno Malawi imene anzathu anayiona kuti mwina iye wathandiza. Komano chimene chinachitika chinali chonena kuti a Etech-wo amatenga ma booklets amene anachita issue a nthawi ya Technobrain. Now amatenga ma booklet amenewa ndikupita ndikumakachitisa print ku India as new passports mu system yawo ya eTech. Zimenezi zinapangisa kuti timati kapena kugwirizana kwa ma booklets ndi system kukhale kosemphana, chimene chimapangisanso kuti ma passport amenewa mukawatenga kupita nawo kuti mupite nawo ngati ma airport, amakanika kudusa. Poyamba mwina ndilongosole kuti passport chimene chimachitika chonena kuti mumakhala chimene timati chip, chimene chimasunga information iliyonse ya munthu. Ngati inu madam kumbukani, ndiye kuti dzina lanu, ma details anu onse amakhala mmene muja, ndipo akachita swipe ndiye kuti information imeneja imene yakubwera. Now chimene chimachitika, ma passport amenewa ndiye kuti akachita swipe amakanika kuti apereke information imeneja, ndipo zimenezi zinapangisa anthu ena amangidwapo ku Europe uku, komanso ngakhale pa OR Tambo pa South Africa zakhala kukanika ndithu kudusa. Ndi chifukwa chake tinapeza vuto limeneli kuti quality imene anayipeza as a temporal measure ku ma passport amene amachidwa issue poyamba a Technobrain ndi amene anapangisa kuti vuto limene libwere. Mwina ndi chifukwa chake, chifukwa cha vuto limene linawapangisa kuti ampeze contractor wina amene mwina ali ndi mbiri yopanga ma passport. Ndifake pa nthawi imene anaganiza kuti awachite contact a Madras kuti abwere kuti ayambe kutipangira ma passport amenewa. Ndiye munafotokoza unena kuti kukubwera ma printer amene adzitha kupanga print ma copies almost 2000 pa tsiku. Tangotambasulani pang'ono kuti zikutanthauzanji izi? Mmene ndanenera kuti contract ya Madras poyamba anagwirizana kuti apanga upfront payment ya 60. Cholinga chake chinali chonena kuti a Madras abwerese katundu wawo yense mdziko mwathu muno, azachita install, including system yonse azachita install as an upfront payment. Ndi komabe chifukwa chonena kuti mwina kalipidwe kathu kanali kuvutirako, nchifukwa chake anayamba kutibweresera. Poyamba anatibweresera ka printer kakang'ono kamene kamachita print ma booklet 500 pa tsiku. Komano chifukwa cha system iyi ndi mmene ife ani wake tinafunira, tinafuna kuti tizitha kuchita print ma passport ambiri pa tsiku, ndi pamene akubweresano ma passport amenewa tikunena kuti ma heavy duty printers. Ma heavy duty printers amenewa ndi ma printer akuluakulu oti atha kuchita print ma passport 2000 pa tsiku. Ndipo tindichikhulupirira kuti ma printer amenewa akatibweresera ndi kuchita install ku Mzuzu, ku Mangochi komanso ku Blantyre ndi kuno ku Lilongwe amene tinayo kale. Fa panopo currently ku Lilongwe tikugwiritsa ntchito printer imene yayikulu, ndiye ma system amene wafollowa, ndiye kuti Malawi tizakhala ndi capacity yochita produce ma passport 8000 pa tsiku. Tikatero ndiye kuti backlog ya ma passport imene tinayo titha kuyimaliza pa matsiku ochepa. Komano izinso zitengera kuti ngati kuboma limene lasonyeza chidwi kale kuti atilipirire ma booklet amenewa kuti tigule ma booklet okwanira. Komanso tikatero, tikakhala ndi ma booklet okwanira, ndiye kuti titha kugawa ma printing centers ya Mzuzu, Mangochi komanso Blantyre. Tikatero ndiye kuti vuto limeneli tikakhala tikuthana nalo. Komanso ndichikhulupirira kuti ndi support imene boma laonesa kale, ndichikhulupirira kuti pofika March vuto lonse la ma passport kumalawi kuno tikhala titathana nawo. Tibwere ku nkhani yokhudzana ndi ku polisi. Taona zaka zapitazi kuti kuli madandaulo akulu onena kuti ku polisi professionalism kulibeko, kagwiridwe ka ntchito kalowa pansi. Mwina inuyo mungayankhuleko zotani ngati nduna yoona zachitetezo cha mdziko? Ndizoonadi kuti professionalism ku polisiku pakati apa inativutirako. Tayesera kufufuza bwinobwino kuti kodi chinachitisa ndi chani, komano zikuoneka ngati kuti I think mwina andale anationongeranso ku polisiku, komanso aini wake aku polisiko mwina anazipitisa kwambiri, kuzigulisa kwambiri ku ndale. Ndi chifukwa chake kumapeto kwake tikuonano kuti zichitochito zake zimapezeka kuti malo moti apolisi akhale kwa anthu, zimaoneka kuti timakhala opposite, kuti apolisi amateteza zigawenga. Amalawi ambiri amenyedwa, Amalawi ambiri avulazidwa, ma activist amene kumenyedwa, gulu la Namiwa ndi ena oterowo, pamene apolisi amayang'ana kumbali. Ngati boma tabwerera mbuyo, ndipo nafenso ku polisiko tayamba kafukufuku, chifukwa kanali koyamba Malawi muno chilandire ufulu kuchokera kwa ma British kuti anthu akumuzi apezeke kuti akumayenda ndi zikwanje, apolisi akuyang'anira. Ndi kwa ife takhazikitsa kafukufuku, internal investigation. Tinachita commission yathu ku polisiko imene kuyang'ana zikwanjezi kuti timvesese bwinobwino kuti kodi zikwanje zimene zinayamba bwanji, zinabwera bwanji, apolisi amene ankalimbikitsa nkhani ya zikwanjiwa ndi wati, kuti tikatero ndiye kuti lamulo ligwira ntchito pa iwo. Chimene tikufuna kwambiri ndichonena kuti anthufe tizisiyanisa, chifukwa polisi kwina kulikonse ndi imene imakhala ngati timati window ya executive ya boma. Mmene apolisi amagwirira ntchito yawo limachitanso reflect kuti bomali, ndiye kuti seriousness ya bomali yagona apa. Now apolisi ngati a lose professionalism ndikuyamba kutumikira zinthu za ndale, kumapeto kwake timapeza kuti Amalawi ambiri akuvutika. Mukambirana kwathu tachitanso identify ma gaps angapo amene tikhulupira kuti mwina chachikulu kwambiri ndikuti asilikali wathu tiwabwezerenso kuma training institutions kuti tikawakumbuse kuti kodi ma procedures akagwidwe kanthu kathu akapolisi kamakhala kotani. Zimenezi tikuchita, komanso kuwapasa ma specialized trainings, ma training ngati a timati a integrity, umunthu, kuti tikamagwira ntchitoyi tisamangogwira ntchito poti ndino apolisi. Ntchitoyi timayenera kuti tizigwira kuchokera mkati mwa mtima, komanso tizigwira ntchitoyi ngati munthu ndithu, osati ngati amene tikuwatumikirawo ndi ngati ndi zirombo. Chinanso chimene tikuchiona kuti chithandize kwambiri, mwina m'midzimu mukasatira bwinobwino mupeza kuti anthu akumatengera malamulo m'manja mwawo. Munthu akapeza wakuba akuotcha. Zimene zimapangisa zimene zija nthawi zambiri zimakhala kuti anthu akuti achikhulupiriro ndi apolisi. Ndi tikuyesabe kuwakumbusa apolisi athuwa kuti ubale wathu ndi anzathu akumizi through ndondomeko ija timati community policing mwinanso tizibwezere muchimake, kuti tizitha kuyankhulana, tisamatengane ngati adani, apolisi ndi ife anthu akumudzi, koma tizitha kuyankhulana bwinobwino. Pakakhala zovuta tizikambirana, komanso tikamagwira ntchito yathu tikachosa ziphuphu pakati pathu pa ife ogwira ntchito ku polisi, chimenechi chimapasanso chikhulupiriro kwambiri kwa anthu akumudzi, kuti ngati tabwera kuzagwira munthu, anthu akumudzi amakhala ndi chikhulupiriro kuti munthu uyu akalandira chilango ngati mmene chiyenera malamulo ayenera kunenera. Komano tikachosanso ziphuphu, zinthu zimenezi zimapangisa kuti anthu chikhulupiriro pa ife ogwira ntchito ku polisiko chikhale kuti chikutayika. So amene ndi mavuto amene takhala tikuwaona, koma zonsezo tikukonza, ndipo tili ndi chikhulupiriro kuti posachedwa pa zonse zibwereranso.